Ыраах Саха СССР оскуолаларын 1985 сыллаахха бүтэрбит үөрэнээччилэр бүгүн орто сааспытын ааспыт дьон буолабыт. Саха СССР 100 сылын туолар үбүлүөйдээх сылыгар ол кэмнэргэ оскуолаҕа үөрэммиттэр буоламмыт оскуоланы бүтэрбиппит 35 сылын көрсө республика үрдүнэн биир түмсүүнү тэринэммит, билигин бука барыбытын ситимниир республика таһымнаах улахан общественнай түмсүү. Манна биир ураты суолталаах бырайыакпытынан хас биирдии улууска уоннуу хонук устата 1985 сыллаах выпустар ортобутугар биир сыл устата эстафета кубогын оҥорбут үтүө дьыалабыт бырайыага буолар. Биһиги устар бөлөхпүт бу бырайыак төрүттэммит сиригэр, Бүлүү эбэ хотун биир кэрэ миэстэтигэр, Күөх Ньурба сиригэр айаммыт суолун туттубут. Үтүө дьыала кубога маҥнайгы күн сирин көрбүт, төрүттэммит уонна республика бары улуустарыгар киэҥ, дириҥ ис хоһоонноох айана 2019 сыл атырдьах ыйын ахсыс күнүгэр Күөх Ньурбаттан туруммута. Үс сыллааҕыттан биһиги Кубогы манна Ньурба оройуонугар Евгений Ионович диэн биһи норуот маастарыгар хакаастаммыт оҥотторо. Мантыбытын биһиги бэйэбит бу ыаллыы ыһытар Үөһэ Бүлүү улууһун кытта границабытыгар Түүкээн үрэҕэр итилэргэ туттарбыппыт. Үөһэ Бүлүүлэр бу Кубогы ыланнар, бу хитэрэннэр кинилэр Бүлүү улууһа туттарар. Онтон саҕаланан бу атын улуустарга эргийэн кэллэ. Бу хамсааһын, бу тэрээһин ханаабат бу 85 сыллаахха эрэ оскуоланы бүтэрбит оҕолор сомоҕолоһон буотах, бу туох баар 35 улууска олорор дьону-сэргэни, оҕону, аймаҕы, сиэттэри, ийэлэри, аҕалары холбоото. Тоҕо диэтэххэ, бу 85 сыллаахха бүтэрбит оҕолор билигин урууланан, аймахтанан, оҕолонон, сиэннэнэн, кэҥээн, киэҥ аймах буолан олороллор. Онон бу кубок үтүө дьыала кубога элбэх үтүө дьыаланы оҥорон кэллэ. Онуттан биһиги үөрэбит. Бу ыраах 1995 сыллаахха оскуоланы оччотооҕу Хака автономнай Советскай Советскай Республика выпускниктара бу маннык хамсааһын Хака иһигэр тэнийбитинэн ону ааһан киэҥ Россия омутунан Россия билиннэ. Баҕарыам этэ оттон бу тэрээһиннэр үтүө дьыала кубога сылдьыбыт, оройуоннары сылдьыбыт үтүө дьыала кыттыспыт дьоҥҥо дириҥ махталбытын биһиги баҕа санаабыт туолбутунан уонна оттон барыгытыгар этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Ньурба аҕыс биэстэрэ үтүө дьыала чэрчитинэн маҥнайгы хардыылара кубок эскииһин оҥорон, ону мастан чочуйтаран оҥотторор түбүккэ бастакы үтүө дьыалалара саҕаламмыта. Хонтаарга төрөөбүтүм, дьонум экспедицияҕа илдьэ сылдьаннар Хаһааҥҥыттан уһанаҕыный? Олох кыраҕардахтан сиэрдэнтэн быһаҕынан уонна туттубанна. Бастакы оҥоһуккун өйдүүгүн дуу? Оҕолортомаат игини буолла. Э, хас сааска хас сааскар этэй дьэ? Ити эти первый класстан иҥ курдук Аҕам муус этэ. Оннуга били мас тобоҕунаан эги уһана кэнники көмүскэ табарытыга сүүлэлээн. Онтон бүтэһигэр культураҕа кэлэн быыстапканы көрөн быыстапкабытыгар уонна оһуохайга ыһыаҕы культураҕа үлэҕэ киирэн баран биирдэ көрбүтүм. Мин баайбат этим убайаантан. Кубокка маннык хайыһаннар Кубокпытыгар дьэ 85-тэр логотиппыт баар. Дии. Уонна хас биирдии добрые дела диэн оттон үтүө дьыалабыт. Төһө өр оҥорбуккунуй? Бу идеятын токкурдууллара туох этэ? Бытаан этэ. Уонна мин төсүйэһинэ диэн кыра буолла. Идеятын туохтааһыннара уолаттара күүскэ үлэлээбиттэр. Айаал, айаал күүскэ туттарбыт. Улахтаах диэн. Аҥарда сол көрүтүм. Улууска баар оскуолаларынан үтүө дьыала акциятыгар бэрт күргүөмнээхтик кыттыы саҕаламмыта. Ол туһунан бу бырайыак маҥнайгы көҕүлээччитэ, тэрийээччитэ 1985 сыллаахха Чаппанда оскуолатын бүтэрбит Альбина Ивановна Михайлова маннык кэпсиир. Үтүө күн буоллун, үөлээннээхтэрбит, Саха сирин оскуолаларын 1985 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар. Үс сыл тухары 1985 сыллаах выпуск оҕолоро тиһигин быспакка аһымал акциялары бөҕөнү, благотворительнай акциялары оҥороннор билиҥҥээҥҥэ диэри муста бу субботниктыы сылдьабыт. Холобур, Ньурба выпускниктара быйылгы дьылга 21 сылга киирэн бараннар холобур Дьиикимдэ оскуолатын выпускниктара оскуолаларын юбилейыгар бэлэх гынаннар саха балаҕанын тута сылдьаллар оскуола территориятыгар. Аны туран буоллаҕына бу саха сиригэр ааҥнаан кэлбит алдьархай диэбиккэ дылы улахан уот туран баһаар буолбутугар бэс ыйга хаҕаланыытыгар эмиэ Ньурба оскуолаларын выпускниктара хомулла түһэммит материальнай көмөн оҥороммут штабка туттарбыппыт. Онтукайдарбытыгар ити уоту умулуннарар араас оборудование ылылынна диэбиттэрэ. Уонна оттон оскуолаларынан юбилейдар иэн буолар буоланнар выпускниктар көхтөөх баайытык бары кыттаннар араас көмөнү барытын оҥороллор. Холобур, уонна Кыайыы 75 сылыгар былырыын улахан көмөнү оҥорбуппут бары даҕаны араас ити нэһилиэктэринэн стеллалар, араас били памятниктар аһыллыбыттарыгар онно благоустройство үлэтигэр мас олордууттан саҕалаан ити араас ыскамыайкаларга тиийэ атыылаһан ылан биэрэн, барытын кэлэн кырааскалаан, олордон, аһаҥардан оннук үлэлэр барбыттара. Оннуттан урукку оҕолор буоларбыт быһыытынан пионердар, комсомоллар буола сылдьыбыт дьон быһыытынан оттон көмө акциятын тэрийиэххэйиҥ диэн клич барда даҕаны оттон бары көхтөөх баайдык кытталлар оҕолор уонна атыттарга холобур буоларыллар дии саныыбын. Бу биһиги выпускпут. Холобур, биһиги кубокпыт туох даҕаны билигин ааҕарбытынан үс тыһыынчаттан тахса выпускнига түмпүтүн таһынан, холобур, нэһилиэктэр кинилэри көрөннөр эмиэ атын выпускниктар эмиэ атын көмөнү оҥороллор диэн сурахтар кэлэллэрэ истиэххэ наһаа үчүгэй. Уонна бу кубокпыт айаныгар уонну хонук бэриллибитэ эмиэ биһиги сүбэбиттэн наһаа үчүгэйдик толкуйдаммыт диэн. Холобур, уһун киэҥ туох ый-ыйдаан буолбакка уон хонук иһигэр эрдэ былааннаан толкуйдаан бараннар холобур оҕолор бу Далыр нэһилиэгэр холобур учууталларыгар дьиэ туппуттарыгар те субботниктыыллар иҥин эбит ылаайы ол курдук холобур эмиэ үтүө холобуру батыһаннар итинник оҥоруохха диэннэр эмиэ кэккэ холобурдар бааллар. Онон оттон кимиилээх баайдык айаннаан бу кубокпыт биир сыл иһигэр аҥардас Утопия оройуона уонна Дьокуускай куораты хабан ити элбэх акция оҥоһулунна. Хаччытынан хуттаатахха 3 мөлүйүөн кэриҥэ аҥардас көмө оҥоһулунна диэн уонна элбэх объект тутулунна диэн. Итиннэ барыта биһиги 85 сыллаах сүбэбит үчүгэй үлэтин түмүгүнэн барыта отчуоттанан, барыта дьоҥҥо тиэрдиллэн, барыта өссө журналга киирэн, кинигэҕэ тиһиллэн, барыта үчүгэй баҕайытык кэпсэнэр. Онон холобур, ити пароль 85 диэммит наһаа үчүгэйдик дьайар. Холобур, бары инньэ диэн тутуһаллар. Холобур, атын оройуоҥҥа бараннар бэйэ-бэйэлэрин билсибэт, уруккуттан билсибэт дьоннор ол паролунан туох эрэ көмө ылаллар, бэйэ-бэйэлэригэр били билсэллэр, көмөлөсөллөр, чугас дьон курдук санаһаллар. Ити хаамай холобур саха дьонугар билиҥҥи кэмҥэ бэйэ-бэйэни өйөһөргө, өйөнсөргө хаамай наадалаах дии саныыбын холобур. Уоннаттан биһини көрөннөр кэлэр көлүөнэ, кэнэҕэс ыччаттарбыт Эмиэ маннык биһи курдук түмсүүлээх буолалларын биһи холобур баҕарабыт буоллаҕа дии. Ол сыалбыт итиэрэ буоллар уонна ити кубокпыт атын выпустарга эмиэ бэриллэн, эмиэ ити курдук акциялар бара туралларыгар баҕалаахпыт. Биһиги устар бөлөхпүт бу киинэ бириэмэтигэр Ньурбаҕа тиийэн кубок саҕаламмыта үс сыллаах кэмин бэлиэтээн аастыбыт. Кубок маҥнайгы хардыыларын оҥорорго бэйэлэрин үтүө кылааттарын киллэрсибит, биир үөлээннээхтэрбит Үтүө дьыала кубок идеятын эппит Сергей Михайлов, Дьокуускайтан Оксана Соловьева, Ньурбаҕа Алексей Никентьев, Альбина Михайлова быһаччы тэрийсиилэринэн, көҕүлээһиннэринэн Үтүө дьыала кубога улахан айаҥҥа туруммута. Үтүө дьыала кубога Күөх Ньурба сириттэн куорсун анньынан ыраах айаныгар аттанар күнэ үүнэр күнэ үүммүтэ. Үөһээ Бүлүү аҕыһын бэстэригэр туттарсыы икки улуус кыраныыссатыгар Түүкээн үрдүгэр буолбута. Манна икки улуус биир үөлээннээхтэрэ көрсүһэн, үтүө дьыала үксүү турарыгар, үйэлээх ситим силигилии сириэдийэригэр туһулаан алгыс тыл этиллэн, оһуохайынан эйээрэн алгыстаах аартыгы арыйбыттара. Үтүө санаа кубогын салҕааһыныгар 1919 сыллаахха Үөһээ Бүлүү актива Дьокуускай куораттан үлэбит чааһын кэнниттэн пятница киэһэ сып-сап тэринэн эттэ буолан Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх оҕолор Дьоллоох Дьокуускай куораттан айаннаабыппыт. Ньурбалар бэйэлэрин границалара биһигини наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Тиийэн дьэ бастакы күҥҥэ биһиги бу кубокпытын Үөһээ Бүлүү аан бастаан саҕалаабыттара. Бу кубогы тутуу ынырык эппиэтинэстээх этэ уонна суолталаах буолан биһи бары бэйэбитигэр маннык үс кылыммыппыт кубок тутуута. Бу кубогу аан бастаан Үөһээ Бүлүү аҕыс бэстэр тутан үрдүк чиэскэ тиксибиппит. Үөһээ Бүлүүлэргэ били бастаан саҕаларга ыарахан баайдылыбат да ким туох да суох буоллаа дии эрдэ сценарий да суох туох да Оо, этимэ даҕаны, олох хайдах хайдах долгуйуу бөҕө Маргарита сразу кэпсээбитиҥ дибили. Онтон буоллана. Кубок да кубок, ону кубок мен представляй да тылар кубок. Бу кыз миэхэ хайыр, Коля, давай, давай. Мен сразу маннык кудабыт. Че ыннараттан өйүүр киһибитин батына ахтыбыт, ону сразу хабаһы үрэн киэр киһи да хуох курдук эбитсе. Ону көҥүл игин диэн эмиэ туох паайбыт, онтон арай Коля аҕааттым, сыбардыбыт Коля диэн буолла. Ону Коля массыынала. Ону биитте итер ол тугуй да тугуй, ол туохку кубага. Ите бардым баһардым, бардым хаятым, аны булаах ыллыбыт, игин уонна атаарам атаарар туох ити пост гаи таһыгар атаарсыбыппыт дибэт да дьонну бары форма мунньахтаабыппыт эмиэ как всегда аны уолаттарбытыгар бордовай диэн буолта кыргыттара розовай диэн именно үөһээ бүлүү выпустар ньурбалары поддержкалыаххайыҥ ньурба бастакы тугунан биэрэр ону аан бастакынан токкуйум диэн мандык этэ аан бастакыны киһи чэ маннык ол кубогу туттараһына диэн ничего да ону эн хайдах ыллыҥ хайдах туттуҥ онтон дальше хайдах барара аха холобур биһиги үөһээ бүлүүлэр мөлтөхтүк туппуппут эбитэ буоллар ити кубок уостан сэмнэн улуус үстүн барыа суох этэ ол иһин толкуйдаан бараммыт мантан барарбытыгар олох активныйдык барыахпыт диэн буолтубат да уонна дьэ былаахтанан формаланан массыыналанан проводиналанан аха үс массыынанан ардах быыһынан. Саамай долгутуулаах уонна киһи били киэн туттар, киэн тутта кэпсиир өссө учууталбытын Надежда. Надежда Яковлевна Тэҥҥэ сылдьыспыта дии. Уопсайынан биһи били бастаан наһаа эппиэтинэһи ылыммыт эбиппит сөп. Тоҕо диэтэххэ хайдах кырдьык Ньурбалар хаҕалаатылар, онтон биһи үөһээ Бүлүү дьиҥнээх ытык чахчы патриот буолуохтаахпыт дойдубутун киэн маннык киэн туттан көрдөрүөхтээхпит диэммит наһаа улахан эппиэтинэһи ыламмыт пятница күн үлэ түмүктэннэ холобур алтана аҥаар диэки да уонна сразу түргэн баата хомуллаан бараммы дьайыҥҥа туруннахпыт дии. Үөһээ Бүлүүгэ үтүө дьыала акциялара биирдии оскуоланнан барбыта. Манна бэйэ-бэйэлэригэр хатыламмат араас үтүө дьыалалар оҥоһуллубуттара. Ол курдук оройуон киинин оскуолалара хаарбах дьиэни көтүрүүгэ, боотулуулар кинигэ таһаарыытыгар, Ороһу оскуолата спортивнай площадка кырааскалааһыныгар, суол оҥоруутугар үлэлээбиттэрэ. Бу барыта күнүнэн отчуоттанан, хаартысканнан бигэргэнэн, тутатына республика НБК сонуннарыгар кэпсэнэн, түмсүү WhatsApp группатыгар сырдатыллан испитэ. Үөһээ Бүлүү улууһун Петр Николаевич Тобуроков аатынан Нам орто оскуолатын 1985 сыллаахха бүтэрбит выпускниктарбыт бу 35 сыллааҕы юбилейнай көрсүһүүлэригэр анаан 2018 сылтан саҕалаан биһиги бу оскуолабытыгар үрдээх элбэх көмөлөрү бэйэлэрин баҕа өттүнэн элбэх үлэни ыыттылар. Хаҥа школа гарааһа тутулла сылдьар. Быйыл үлэҕэ киирэрдии былааннанар. Онно бу выпускниктарбыт 65 тыһыынчалаах улахан материальнай көмө оҥорбуттара. Биһигини кытта 85 сыллаах выпустары кытта үөрэммит кыргыттарбыт доруобуйа харыстабылын линиятыгар ордук сыстан үөрэннилэр. Ол уһун Хоро участоктааҕы балыыһатыгар бу материальнай базатын хаҥатыыга, саҥардан биэриигэ диэммит биһиги именно тустаах үбү-харчыны хомуйаммыт ол балыыһаҕа ыыппыппыт. Онон доруобуйа харыстабылыгар бу выпустар бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрдибит. Саха СССР оскуолаларын Үөһээ Бүлүү оройуонун Дүллүкү орто оскуолатын 1985 сыллаахха бүтэрбит выпускниктара Кыайыы 75 сылыгар анаан бу Кубок добра иһинэн биһиги төрөөбүт нэһилиэкпитигэр Кыайыы памятнигын памятнигын скверигэр ууруллар икки скамейка оҥорон бэлэхтээтибит. Бу скамейкалары бииргэ үөрэммит доҕорбут Михайлов Юрий Иосипович тимиринэн уһанан аҕалан туруордубут. Ону таһынан нэһилиэкпитигэр уу ситимигэр хаччыннан уу ситимэ тардылларыгар хаччыннан көмөлөстүбүт. Республика үрдүнэн оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэппит учууталларыгар махталларын бэлиэтинэн дьиэ тутуулара бу сэдэх көстүү. Үөһээ Бүлүү Далыр оскуолатын 1985 сыллаахха бүтэрбит выпустар өссө бу акция иннигэр үтүө санааннан салайтаран бэйэлэрин учууталларыгар дьиэ туппуттарын истэ өҕөрбүт. Сылын аайы тупсаран, ситэрэн иһэр үтүө үгэстээхтэр. Учууталбыт да этэ, директорбыт да этэ, биһи первый класстан ону бүтэриэхпитигэр дылы директордаабыт киһи. Уонна билигин хааһырда даҕаны хэттуон хэттэтэ буолбута да буоллар, билигин даҕаны далыыр историятын барытын кини суруйан олорор киһи, далыырга далыры далыыр диэн республика ааттата олорор киһибит. Ол иһин его астаан туран бу бу уолаттарбытын кытта сүбэлэһэн оттон дьиэ тутан биэрдибит. Кыра алта алталаа тутабыт диэн кыраады тутан биэрбиппит. Хааска сөппүппүт күһүн. Кыһын уже бүппүтэ. Биһиги устар бөлөхпүт Үтүө дьыала кубога маҥнайгы үс улууска диэн бу киинэбитин устар кэммитигэр Далырга биир күнү Үтүө дьыаланнан диэн акция ыытан кэллибит. Манна ырыа дьиэрэйиитэ, сүргэ көтөҕүллүүтэ, тэбэнэттээх күлүү, сахалыы ас сыта, түптэ унаар буруота, күөстүү оргуйар үлэ үгэнэ, сэһэн-сэппэн сиэдэрэйэ, киинэҕэ уһуллуу түгэннэрэ. Оскуолаҕа үлэлиир учуутал диэн саамай махталлаах идэ буоларын мин бэйэм эт-хааммынан билэн олоробун. Ол курдук 1995 сааспар үөрэппит оскуолаҕа үөрэппит оҕолорум бары сүбэлэһэн бараннар ойуурга үүнэн турар маһы кэрдэн, тиэйэн киллэрэн, пилорамалаан дьиэ туппуттара. Онон туран буола уонна ис өттүн бүтүннүүтүн оҥорон, отоплениетын таарытан, электрическэй уотунан сылытынар гына оҥорон, олох билигин чахчы үчүгэй дьиэҕэ олоробун, улаханнык сынньанным диэххэ наада. Үөһээ Бүлүү 85-тэрин ортотугар олоххо, үлэҕэ активнай көрүүлээх выпускник элбэх. Бүгүҥҥү күҥҥэ үтүө дьыала, үтүө сыһыан диэни хайдах сыаналыылларын, хайдах саныылларын истэн ааһыаҕыҥ. Улуу Достоевскай этэн турар, кэрэ аан дойдуну быыһа диэн. Оттон мин санаабар, үтүө аан дойдуну быыһа дии саныыбын. Үтүө дьыала ис сүрэхтэн тахсыахтаах дии саныыбын. Саха АССР кэмигэр бүтэрбит выпускниктарга оҕо эрдэхпититтэн, ийэбит, аҕабыт үүтүттэн саҕалаан иитилиннэхпит. Ол курдук бу үтүө дьыала кубога биһигини элбэххэ үөрэттэ, түмтэ. Ол курдук кылаастарынан, оскуоланы бүтэрбит кылаастарбытынан билигин бу сааһыран бараммыт, 50 сааспытыгар кэлэн бары наһаа үчүгэйдик түмүстүбүт. Бу үтүө дьыала кубогыттан саҕалаан дьаһаныбын элбэх субботниктары оҥордубут. Онон үтүө дьыала кубога өссө даҕаны бу мантан саҕалаан кынаттанан көтө турдун. Оттон биһи көлүөнэҕэ урукку Сэбиэскэй Союз оҕолоругар Тимуровскай үлэ диэнтэн хаамайтан биир үтүө дьыала этэ. Холобура, оскуолаҕа да сылдьан, кэнники улаатан баран, биһиги куруук эмиэ Тимуровскай хамсааһыны үөрэ-көтө оҥорор этибит. Оттон үтүө дьыала диэн, үтүө диэн тылга бэйэтэ тыл бэйэтэ этэрин курдук, сылаас, сырдык, эйэҕэс буолуохтаах киһи саныыбын. Ол ону биһиги бэйэбит оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, хос сиэннэрбитигэр өйдөтөн, тиэрдэ сатыахтаахпыт. Саха СССР-га төрөөбүт буоламмын, биһиэхэ бу үтүө дьыала кубога улахан оруоллаах. Мин санаабар, биһиги Сэбиэскэй уонна Саха СССР-га төрөөбүт дьоннор. Биһиги дьыалабыт үйэлээх уонна уһун биһиги бэйэбит оҕолорбутугар, көлүөнэлэрбитигэр, сиэннэрбитигэр тиийэ барыаҕа диэн саныыбын. Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү аҕыһын биэстэрин икки улуус кыраныыссатыгар Чыбыыда үрэххэ кубогы туттарсыыларын тэрээһинэ буолбута. Күһүҥҥү ардахтар, от үлэтин үмүрүйүүтэ, сир аһын үгэнэ, уоппуска кэмин бүтэһик күннэрэ тыа ыалыгар саамай түбүктээх күннэри баттаһыы кэмин аахсыбакка, Чыбыыдаҕа үгүс выпускник кэлбитэ бу кубок сэмэй маҥнайгы кыайыыта этэ. Ол аата сөптөөх хайысханнан, сөптөөх суолунан дьон сэргиир, кыттар бырайыагын саҥа саҕахтара түстэммиттэрин туоһута этэ. Кубок туттарсыытын биэрэр улуус эппиэттиир. Ол курдук Ньурба аҕыс бэстэрэ Түүкээн үрэх үрдүгэр Үөһээ Бүлүүлэргэ үрдүк таһымҥа туттарсыыларын салгыыта аны Чыбыыда үрэххэ буолар кэмэ үүммүтэ. Үөһээ Бүлүү 85-тэрэ бу да сырыыга уопсай дьыала туһугар бэриниилээхтэриттэн ордук үөрбүппүт. Автобус заправкатыгар тиийэ, аппаратура үлэлииригэр, дизелигэр тиийэ, аатырбыт Чолбон киэһэтин киэргэтиигэ суолу-ииһи, дьону түмүү, бу барыта ыраах-чугас олорон кэпсэтии, быһаарсыы түмүгэ этэ. Түгэнинэн туһанан Николай Ивановка, Николай Ильиҥҥа, Александр Наумовка, Айталина Матаховаҕа, Семен Аксеековка махтал тылларын аныыбыт. Күөх Ньурба сириттэн куорсун анньыммыт Үтүө дьыала кубога өҥ буордаах Үөһээ Бүлүү сиригэр 10 хонук устата үтүмэн үтүө дьыала оҥорон, салгыы үһүс улууска кырылас кумахтаах Бүлүүгэ кэллэ. 85 сыллаахха Бүлүү оскуолатын бүтэрбит оҕолор түмсүүлэрин аан бастаан биһи куоракка манна мунньустубуппут. Онтон саҕаламмыта, онно алта этибит. Иванова Ира, Лилиана, Вячеслав, Гена, Тоня баар этилэр. Манна мунньахтаан бараммыт биһиги уже сибээһинэн Бүлүүгэ непосредственно олорор оҕолорго тахсыбыппыт уонна Иванова Ира уже дойдутугар баран баран кини түмсүүнү дальше Бүлүүгэ хаҕалаабыта. Биһиги Чочу орто оскуолатын 85 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар бу үтүө дьыала кубогар кыттыһаммыт нэһилиэкпит элбэх оҕолоох ыалларга оскуолаҕа киирэргэ аналлаах школьнай принадлежностары ылан биэрбиппит уонна оскуолаҕа дьоммут оскуола выпускниктарын кытта көрсүһэн бэйэбит акциябыт туһунан уонна бу 85 сыллаах выпусктар движениеларын туһунан кэпсээммит уонна бу Лилиана Ивановна үөрэххэ киирии быраабылаларын билиһиннэрэн үчүгэй көрсүһүү буолан ааспыта. Сунтаар оройуонун уһук арыылаах орто оскуолатын бүтэрбитим. Уонна 90 сыллаахха Бүлүүгэ күтүөттүү кэлбитим. Онтон отуттан тахса сыл олорон онно Петр Мартовы кытта бэрэйимэ. Онно маҕаһыыҥҥа көстүбүт. Беседкабыт открытиета буолар диэбитэ. Киһи аҕыйах буолар кэлбэккин дуу Это кэлэн диэтэ. Оттон беседка открытие кэлбитим, оттон уже билсэн көрсөн уже билиҥҥээн уже туох баар бүтэн мероприятиеларга кыттыһа дьабын. Мин Михайлова Саргылана Васильевна диэммин. Бүлүүгэ төрөөбүтүм. Бүлүү иккис нүөмэрдээх оскуолатын ахсыс кылааска үөрэммитим. Уонна бу бииргэ үөрэммит оҕолорбун кытта булсаммыт итинник тэрээһиҥҥэ кыттарбытыттан үөрэбин. Иккилиибинэн өйүүбүн эрэ. Оннуттан бу казначейство диэҥҥэ буоллаҕына элбэх умма хомуллубута. Икки беседка тутулларыгар уонна атын эмиэ онно-манна көмөҕө диэн хомуйдахпытына эмиэ барытын оннук үчүгэй баатыр ыыталлар. Бүлүү улууһун оҕото барыта. Ону барытын оттон тиийиэхтээх сиригэр тириэрдэн бараммын тэйэбин. Үптэрин харчыларын барытын отчуоттаан ыытан иһэбин. Ол таһынан бу Бүлүүтээҕи первая школа бүтэрбиттэр десятый Б диэн класс классный руководитель Татьяна Гаврильевна Габышева диэн кини аатынан стипендияны бу уже иккис сылын эмиэ туйгун үөрэнээччилэргэ үөрэхтэргэ ситиһиилээх, спортка ситиһиилээх оҕолорго эмиэ сылын туттарабыт. Онно биһиэхэ Петрова Юлия Романовна диэн английскай тылын учуутала олох көмө буолар бу Майя Капитоновна кытта. Мин эмиэ 1995 сыллаахха техническэй орто оскуолатын бүтэрбитим. Уонна эмиэ одноклассниктарбытын кытта үтүө дьыалаҕа кыттыһаммыт былырыын 35 сылбытыгар эмиэ элбэх оҕолордоох ыалга көмөлөһөммүт туох мебель сертификатын туттарбыппыт уонна быйыл биир одноклассницабыт олохтон эрдэ туораабыта. Ол кини уола оскуоланы быйыл бүтэрдэ. Бакалырова Фаина уола киниэхэ эмиэ туох хаччы хомуйаммыт стипендия анаан анаабыппыт. Олус үөрүүлээх быһыы-майгы буолбута уонна бэйэм Туох Чиряев аатынан бастакы нүмердээх оскуолаҕа учууларын үлэлиибин. Онно үлэлиир коллегаларбын кытта Юлия Романовна, Христофор Осипов, Анастасия Николаевна буоламмыт эмиэ сыл аайы былырыыҥҥаттан туйгун оҕолорго диэн стипендия аныыбыт. Аты мин мастаах ортоскуотун оҕом бес сылаах билэрбитим. Билигин бэйэм бүгүн олоробун. Таби мастаан ардыр эмиэ туох баар туох баар үтүө дьыалаларга балары кыттыһаммыт барытын кыттыһа атыыбыт көхтөөхпүт уонна кыахтаахпыт уонна барыта кыттыһан Пароль аҕуһан бес диэн. Ханнык баар улууска тиийдиҥ инньэ диэтиҥ даҕаны. Бүгүн эмиэ кэлэн иһэммит ол пароль үлэлиирин өссө өссө төгүл Ити билиҥҥи үөһэ Бүлүүттэн паромҥа туруорбутугар пароль 85 диэммит паромҥа босхо кэлэммит киирэммит бу уочата киирэммит бу кэлэн олоробут. Уонна бу манан түгэнинэн туһанаммыт биһи махтал тылбытын этиэхпит этэ биһиги үөрэппит учууталларбытыгар, төрөппүттэрбитигэр уонна Бүлүү оройуонун Кыбыытык оройуонун дьонноругар, сэргэтигэр биһиги маннык ылыналларыгар бэйэбит түмсүүбүтүгэр биһи 85 пароллаах түмсүүлээх буоламмыт бу иккис олохпутун эдэр сааспытын санааммыт ханна да буоллун көрсүһэбит, хаска да буоллун көрсүһэбит. Бу бириэмэтэ диэтэхпитинэ ол бириэмэтинэн уже кэлэбит немецкая точность диэн кэтэсиһэн, күүтүһэн бары бииргэ, бары тэҥҥэ иннибит диэки. Уруй! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Бу бырайыак бастакы улахан үтүө дьыалата Бүлүү аҕыһуон бэстэрэ тутууга ылсыылара ураты сүүрээни саҕалаабыттара. Ол курдук 1985 сыллаахха бүтэрбит улуус выпускниктара 85 тыһыынча суумалаах көмө харчыны хомуйан куорат хабыллар хаба ортотугар киинэ театрын иннигэр олорор сынньанар беседка оҥоруутун ылсыылара биир сонун уонна үйэлээх тутуу буолбута. Биһи бу беседкабытын 2019 сыллаахха Кубок добра дьыалатыгар үтүө дьыалаларга анааммыт бу оҥорбуппут. Бу манна буоллаҕына бу кинотеатрга урут оҕордохпутуттан наһаа элбэх киинэ көрбүт буолан постоянно манна ыйдар буолан бу куораппытыгар үчүгэй бэлиэ курдук бу кинотеатрбытыгар диэн манна дьон эдэр ыччат мустар иһигэр диэммит манна оҥордубут бу беседка. Бу беседка маннык проектыырын бу Григорьев Миша бэйэтэ бу проектаан сваркалаан основнойун оҥорбут киһи олорор. Кини кэпсиир үлэтин. Онтон толкуйа диэн бары бастаан мустаммыт туохтаабыппыт сүбэлэһии барбыта. Маннык гыныахха хайдах гынабыт түөрт муннуктуу, аҕыс муннуктуу хайдах кырыһабай буолар хайдах балаһыанньалаах буоларын кэлэн манна сирин көрө сылдьыбыппыт манна маннык барыан сөп эбит диэн аҕыс туохтаах гына оҥорбуппут кырыылаах кырыылаах маннык барыах курдук эбит диэн уол оҕото аҕыс кырыылаах аа ол курдук оттон оһуорун иҥин бу токурутан бары көмөлөһөн субботниктар субботниктаан сүбэ хатана хаалла дии саныыбын кыргыттар кырааскалаабыттара онтон биир күнү мустаммыт эмиэ тиэйэн аҕалан туруоран кээспиппит хата барыта этэҥҥэ үчүгэй барыта онтон эмиэ хас эрэ хонон баран сиэмэнин куппуппут олоппоһун оҥорбуппут дьэ барыта этэҥҥэ үчүгэй барыта хатанан хаалла Түмсүүлээх баай. Түмсүүлээх баайдык аранда. Бүлүүлэр түмсүүлэрин көрдөрдүлэр диэххэ наада. Дьон тохтуур эдэр ыччат куруук олорор киһи буолан хаалла. Бу саамай сөбүлүүр сирдэрэ буолан хаалла манна. Ону кэлэннэр наар гитаралыыллар, эдэр ыччат мунньустар, кырдьаҕастар кэлэн сөрүүҥҥэ киирэн олороллор, сынньаналлар. Онон үчүгэй табыллыбыт сиргэ турар уонна үчүгэй тугу оҥордубут диэбит. Бэлэх үчүгэй бэлэх куораппытыгар хаалларбыт. Уонна ити выпуск 15 ити үчүгэй көҕүлээһиннэриин бардахтарына биһиэтэ бардын поддержкалыахпыт диэбит. Биһиги поддержка баар буолуо. Биир выпуск бүлүүлэр бу 15 сыллааҕы бу беседканы бу суол аартыгар турар беседканы юбилей города анаан оҥорбуппут. Бу маны буоллаҕына Романов Павел эскиһин тугун оҥорбута. Мин проекпынан 2020 сыллаахха бары түмсэммит эмиэ күһүөрү үчүгэй бааты түмсэммит үлэлээн, хамсаан, маһынан улахан дьэрэкээн беседка туппуппут. Бу Кубок добра ОСН-нан 85 сыллары барыбытын республиканскай хамсааһынынан күүскэ түмсүүнү ыытта. Ол беседканнан дуу, тутууннан дуу буолбакка, бэйэ-бэйэбитигэр көмөннөн, харчыннан уонна түмсүү спортивнай көхтөөх буоларга бары тэҥҥэ киирсэн барбыппыт. 1995 сыллаах Бүлүү улууһун оскуолатын выпустарын түмсүүлэригэр, кини бэрэссэдээтэлигэр Куприянов Максим Георгиевичка куорат дьаһалтатын уонна депутаттарын олохтоохторун ааттарыттан махталбын биллэрэбин. Ол курдук куорат үбүлүөйүгэр уонна былырыын 2020 сыллаахха кинилэр куорат дьаһалтатыгар куоракка икки дьэрэкээн көстүүлээх беседканы бэлэхтээтилэр. Биирэ мас уонна биирэ тимир. Онон бу үчүгэй республикаҕа холобур буолар диэххэ наада. Маннык выпустарынан норуот инициативатын көтөҕөн биһиги куораттарбытын, сэлиэнньэлэрбитин тупсарыаххайын. Кубок Бүлүү улууһугар бастакы хардыыларын тэрийбит дьоммутунан Ирина Иванова, Максим Куприянов, Вячеслав Васильев, Лилиана Антонова ааттарын ааттыыбыт. Бүлүү эҥэр улуустартан Ньурба, Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү улуустара саҕалаабыттара. Кинилэр бу тэрээһиннээх үлэни үрдүк баай таһымҥа саҕалаабыттара. Тэрээһин өттүнэн, дьону түмээһин өттүнэн уонна бастакы үтүө дьыала акцияларын оҥорорго күүрээннээх баайытык, үчүгэй баайытык түмсэн бу проект саҕаланааһыгар олох улахан күүстээх олоҕу уурбуттара. Саха СССР 100 сыллаах юбилейын көрсө биһиги устар бөлөхпүт Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү маршрутунан киинэ устан бүтэрдибит. Биһиги бу киинэҕэ Саха СССР кэмигэр үөрэммит выпускниктар ортолоругар ыытыллыбыт 1985 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиттэргэ билиҥҥи ийэ, аҕа, эбээ, эһээ буолан олорор дьоннор оскуола кэмигэр патриотическай иитиибит биһиги өйбүтүгэр, санаабытыгар, эппитигэр-хааммытыгар наһаа күүскэ иҥмитин туоһута бу үтүө дьыала кубога буолар диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт.